Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Musa Sedi. Comme sina bii dimaasoo subaa sali koolaa la, puru n niŋ Gambiyankoolu ye naa ŋa kacaa. N bi naa ɲiŋ kacaa miŋ ke la teŋ, a bi taa fannaa miŋ na, wo le mu n na Gambia la president ti. N lafita puru n si ɲoo lamoyi jaŋ hakkiloo la baake. N kana ɲoo lamoyi niŋ jusoo la aniŋ kamfaa. Kaatu niŋ i ye a je bii n na kacaa bi taa president la karoo la, president maŋ ke komiŋ ko i ka moo kuruŋolu la tara dulaa loŋ. President, moo kendoolu ka tara jee le. I se moo doo je a ye taa president, a ye bo jee, a ye naa ke moo kende baa ti. Bari president keta dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i tarata jee taaɲaa miŋ na, wo ka a tinna noo le hani i bota naŋ jee, a ka koleyaa baake puru i se palaasi be palaasi to mara noo, walla i se ɲaatonkayaa soto noo kuu doo to. Bari i la taroo president fanaŋ, a ka i ke noo moo kende baa ti, a se i ke Ala ɲaa silannaa baa ti. Wo le ye a tinna bii ɲiŋ naata n na hakkiloo kono, Ala la deemaaroo to, n ko woto n batu ŋa a kacaa n niŋ Gambiya diŋolu ye a siyaa. Komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi. Kacaa foloo foloo bi taa la Adama Barrow le kaŋ. Adama Barrow miŋ ye a loŋ ko bii ate le mu Gambia la peresidaŋo ti. Hani ye a tara ko jamaa ye sootaaroo soto a la peresidaŋyaa to, kaatuŋ a tambita ɲaamiŋ, wo le mu karte fayoo ti, anduŋ sootaaroo sotota wo karte fayoo to baake, nte faŋ kundiŋo be wo sootaarilaalu le kono. Bari i naata naa ate le kalindi luwaa la siloo la, ka a tambindi ko ate le mu bankoo la peresidaŋo ti, woto n be a muta la ko ate le mu bankoo la peresidaŋo ti. Adama Barrow, Gambia bankoo kaŋ, institution kummaalu minnu be jee, i ɲanta i siŋo duŋ na i la samatoo kono le, i faŋo ye taa jee, i ye jeelu juubee, i ye a loŋ muŋ ne be jee. I se moolu kii noo, bari waati doolu de, kiilaariyaa, a ka siŋo dahandi bari a buka jusoo sumuyandi. I ka taa dulaalu le to, niŋ i ye a tara ko niŋ i wulita i taata prison, i be padiyemoo le soto la, i bi taa la jee le. Kaatu i ka taa dulaalu le to, i ka tambi prison la. Anduŋ prison, moo kende jamaa le bi jee. A maŋ ke doroŋ ko ka a fo ko a ye suuɲaaroo le ke, wo le ye i samba jee. A maŋ ke ko i ye moo le faa, Ala maŋ bee tanka la wo la, i ye i samba jee. Moo doo bi jee, daliila le ye a bula a ye feŋo suuɲaa. Doo ka feŋo suuɲaa le, a ka a ke noo kuu ti miŋ ka moolu nafaa. Bari wo maŋ a tinnandi la i ye a fo ko suuɲaaroo beteyaata. Suuɲaaroo maŋ beteyaa. A si ke noo, ntelu minnu bee ka diyaamu teŋ, suuɲaaroo nene keta m bee bulu le. Fo a be ke la i dindiŋ waati le ti baŋ, fo a be ke la i keebaa waati le ti baŋ, fo a be ke la muŋ ne ti, bari daliila ka a tinnandi noo le. Kuu ka moo fanaŋ forcé noo le ka suuɲaaroo ke. Suuɲaaroo la beteyaa baliyaa, m bee ye wo loŋ ne, a maŋ beteyaa. Bari moo fanaŋ doo be jee, a ka feŋ doo suuɲaa le, miŋ ye a loŋ ko a ka naa murundi moolu kaŋ ne, a ka moolu nafaa. I se doo je, Ala maŋ m bee tanka la wo la, moo ka faa moo bulu. Niŋ moo faata moo bulu, i ka a kisikisi le, i ye a juubee, i la faaroo ɲiŋ, fo i tawta le, fo i maŋ taw. Niŋ i maŋ taw, i ka a fo wo le ko wo keta accident le ti, i si a fo ko manslaughter loŋ wo ti. Niŋ i ko manslaughter, i be a fasari la Mandinka kaŋo to ɲaamiŋ, niŋ i ko directly i ka a fasari, wo loŋ komiŋ ka moo kanatee, bari kanateeroo nte, komiŋ accidentally moo faata i bulu. Alamaa Ala ye m bee tanka a la. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ kacaa fo la Adama Barrow ye, n lafita Gambiyankoolu, ali ye n lamoyi, m bi naa duŋ na kacaa ɲiŋ kono le. M bi naa duŋ na kacaa ɲiŋ kono le. Niŋ Adama keta faŋ kanulaa ti, Adama keta Gambia kanulaa ti. N se ɲiŋ daŋ jaŋ, ŋa naa muru naŋ kacaa ɲiŋ kono. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ kacaa kono, n lafita le Gambiyankoolu fanaalu se i taa fo jee. Ali la hakili baa, ali si a laa nte la hakilindiŋo kaŋ, nte Musa Sedi. Fo Adama ɲanta n na prison dadaa la, fo a maŋ ɲaŋ na a dadaa la. Niŋ Adama ye a faŋ kanu, wallahi, prison dadaa. Adama, i be labaŋ na boroo le la de, walla i be labaŋ na wo prison le. I ka miŋ fo moolu ye, ko ite de, i be dookuwo ke la le, i ye jii, i ye sii wo bankoo kaŋ, i ye naa i ye charity organization o dadaa, i ye dookuulaalu taa, i ko i faŋ, i la retirement koridaa, i be jee le dadaa kaŋ. Niŋ i ye a kanu a ɲaama, Gambiyankoolu le be luwaa samba la luwaa buŋo to. I ko niŋ n na president kotoo bota jee, ali Gambia ye a la retirement koridaa loo a ye, ofisoo loo a ye, a ye tara jee. Gambiyankoolu le ɲanta ka a ke, i faŋo maŋ ɲaŋ na wo koridaa loo la. I la taamanseeri foloo, i la failure mu wo le ti. Gambiyankoolu le ɲanta wo koridaa loo la. Adama Barrow, ite be Gambiyankoolu nakari kaŋ, Gambiyankoolu ye rankeesoo caaboo duŋ ite bulu. I loota i ye Gambiyankoolu laahidi ko i la joo 10% i be a dii la Gambiyankoolu le la. Ali a fo i ye i la ripootoo bondi baŋ, i ye wo 10% o miŋ dii. Nte de niŋ i maŋ a dii m maŋ yamfu. Ite le ye n laahidi. Anduŋ ŋa a loŋ jamaalu be jee le minnu te yamfu la i ye wo fanaŋ na. Moo maŋ lii duŋ i daa, moo maŋ sukuru duŋ i daa, ite le ye a fo. Silaŋ niŋ wo bee bota jee, Adama Barrow, i ye Bakary Badjie, i ye a ke fondinkewolu ɲaato minista ti. I naata jutu Gambia la fondinkee bee la, hani ite faŋo la patiyoo kono. I ye wo ministayaa, i ye wo londi. I ko hani i maŋ taa wo dookuwo la, m be i naati la le, i ye naa meeyooyaa ɲiniŋ. Biriŋ a boyita wo to, i ye wo ministayaa muta a ye, i ye a murundi a kaŋ ko ate le baa futuuta Gambia fondinkewo bee ti, ate le ye londoo soto wo bundaa to Gambia bee ti. I ye jutunnayaa foloo samba i la moolu kaŋ, walla i niŋ minnu be kafu kiliŋ. Wo le ye a tinna wolu bee ɲanta taa la loo la fanfelendaŋo ɲaato i ye i faŋ juubee. Wo Bakary Badjie, a ye a loŋ ko m be daamiŋ, n karamoo, n na principal, a maŋ suuɲaaroo muta feŋ ti. Bakary Badjie ye Gambiyankoolu nakari jaŋ, fo a ye a la musoo fanaŋ samba naŋ. A ko a la musoo ye ko bo naŋ America, wo dookuwo koleyaata le, Gambia de, Gambia dookuwo le sooneeyaata, i si a suuɲaa, moo te feŋ fo la i ye, m maŋ miŋ soto noo America, m maŋ kuwo miŋ ke noo America, niŋ n naata Gambia m be wo taŋ ne ke noo la. Hani i ye a tara ko i ye ke joo miŋ na America, wo le siyaata Gambia la joo ti siiɲaa luulu. Bari i ke joo miŋ na America, wo ye siyaa Gambia ti siiɲaa luulu, i maŋ kuu ke noo Gambia, i ye naa Gambia, i ye wo kuwo ɲoŋ siiɲaa luulu ke noo, i maŋ miŋ ke noo America. Gambiyankoolu, nte n faŋ ɲininkaa la, ali ka a fo ko Adama Barrow, Adama kana loo, a ka a fo moo le niŋ n retireata, m bi taa sii la n na retirement koridaalu to, ŋa charity organization o dadaa, n ka Gambiyankoolu maakoyi. I be Gambiyankoolu nakari kaŋ. Niŋ i ye Gambiyankoolu la naafuloo suuɲaa, i ko hani i maŋ a suuɲaa, alitelu le maŋ ali ke kuwo loŋ. Nte ŋa moolu minnu ke jee, wolu be miŋ na, wo le beteyaata. Ite te Gambiyankoolu maakoyi la de. Adama, ɲiŋ dulaa le ye a tinna Gambiyanka jamaa ka i faŋ ɲininkaa. I bota miŋ? I bariŋ kundaa le, i mama kundaa le? A ka n jaakali le, ŋa a loŋ ne ko Gambiyankoo le mu i ti. Bari n ko i bariŋ kundaa le, i faa kundaa le, i la cosaanoo be daamiŋ Gambia a le? Gambiyankoolu ka i ɲininkaa. Because niŋ nte ɲanta, nte be tubaabuduu jaŋ miŋ to, hani n si i la banki bee koloŋ noo, ŋa a naati Gambia, billahi wallahi, m be wo le ŋaniya siti la ŋa a ke. Muŋ na wo mu, m be bankoo miŋ kaŋ, fo ŋa kayiroo le duwaa le baŋ. Anduŋ bii, ŋa fisamanteyaa miŋ soto jee, m maŋ wo soto n na bankoo kaŋ. N ka ali hadamadiŋo je la a ka ke ɲaamiŋ. Bii niŋ n te se feŋ wo feŋ wutu noo Gambi, hani n be buŋo miŋ faŋ kono jaŋ, niŋ n se a wutu noo ŋa a naati Gambi, n be a wutu la le. Haa. Bari silaŋ niŋ i la banku diŋolu ye wo loo nte la ŋaniyoo to, fo nte la kuwo be diyaa la wolu ye le baŋ? Wo le ye a tinna nte te jaŋ mara noo la. Kaatu niŋ ŋa jaŋ mara, a feŋo jamaa n be a samba la Gambiya le. Woto jaŋ moolu fanaalu be nte ɲininkaa la le, n bota miŋ, hani ye a tara ŋa jaŋ mara. Wo le ye a tinna n be ɲininkaaroo la. Adama Barrow, prison dadaa. I la mansakundaa tappalewolu yaa le be jee, suuɲaaroo le be jee, i be Gambiyankoolu la naafuloo niŋ fankoo le tiɲaa kaŋ, anduŋ niŋ i maŋ bankoo dadaa saama. Wallahi, wo prison, ali ye wo moolu minnu tu jee ka beeri beerilu niŋ i ka i laa wo babaroolu kaŋ, ali maŋ i la haajoolu topatoo, wo luŋ ali te i laa la ali la wo siponcu baalu kaŋ, ali fanaalu be i laa la wo le kaŋ. Kuu te faŋ na bataa ti jee. Woto fankantoo beteyaata le. I ko fankanti kurutoo, moonoo buka wo fara de. Ali ali faŋolu kanta de. Moo kendoolu be Gambia mansakundaa la, i be dookuwo la, bari alitelu maŋ suula wolu la. Gambia la bundaalu bee le tiɲaata. Biriŋ executive, judiciary, miŋ naata tiɲaa bee ti, wo loŋ legislature ti. N faŋolu ko, minnu ka bo ntelu faŋolu bala, n ka futa noo minnu ma directly, niŋ minnu ka kacaa noo, ali ye wolu fanaalu buloo nondi, ali ye a bula ali la yeloo kono. I bee be tara la jutunayaa bundaa le to, moo minnu ye a loŋ ko niŋ i pareeta, i ɲanta tara la fisamanteyaa bundaa le to. Bii wolu le fanaalu ye Gambia diŋolu jamfaa. A maŋ hani ke moto kuwo ti. Motoo, ali ɲanta wo soto la le. Ali ye motoo miŋ soto, wo le semboo warata Gambia faŋo ti. Ali ɲanta moto doo le soto la. Anduŋ niŋ ali be motoo soto la fanaŋ, a ɲanta ke la moto le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ ali pareeta dookuwo la, alitelu ye a londi, niŋ moo doolu fanaalu naata, wolu ye a taa. Kaatuŋ loan miŋ ka dii ali la, a haraamuta ali ma le, a maŋ ke ali la basic salary ti. I ye a londi ali ye le. I ye a bondi Gambiyankoolu la ɲati tanki kodoo le kono, i ye a londi ali ye, ready made loan. A maŋ ke ali la basic salary ti. Ŋa ɲiŋ muta Bunjeŋ bulu ko, a ko, niŋ a maŋ taa dookuwo la, saasaata a maŋ taa dookuwo la. A ko niŋ karoo faata, a ka a calculate le, a ye luŋo miŋ dookuu, i ka a joo wo le la. Bunjeŋ, Alamaa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye. Bari Adama Barrow, tilimbaliyaa miŋ be bankoo kaŋ, koleyaa miŋ be bankoo kaŋ, a be doolu faa kaŋ ne. A be doolu ɲaamaa kaŋ. A ye a tinna doolu forceta, i wulita ka kooma siloo taa, i ka taa i ka faa jee. I buka futa. Doolu be jee niŋ i futata i sondomoo se maamaŋ. Doolu si lanjuru kuu jamaalu soto jee. Niŋ i futata nuŋ tubaabuduu fanaŋ, i naa koleyaa wo bee ti kaatu maaboriŋ ne. Adama Barrow, wo bee mu bankoo la koleyaa le ti, anduŋ alitelu le ye wo laa bankoo kaŋ. I niŋ i la Sidiki Keita miŋ ye a loŋ ko i ye a marandi naafuloo la, Gambia la naafuloo la, a be tilimbaliyaa ke kaŋ Gambiyankoolu la doobaa diŋo. Ali naata jaŋ ne, ali ko ali ye fertilizer le daa talaa samaa dookuulaalu ye. Bari ali ye a loŋ ko kati i la mansakundaa be tapaleyaa la, Nigeria le ye n so fertilizer la, wo le ye a tinna ali ye fertilizer daa talaa samaa dookuulaalu ye. Bari ali ye wo daa talaa samaa dookuulaalu ye koteke Nigeria ye n so fertilizer miŋ na, i la mansakundaa moolu, m maŋ a fo i daa be wo to de, i la mansakundaa moolu ka foloo Demba Sabally la, ka taa Buwa Sedi wolu, ka taa Modu Ceesay, chief of staff wolu, i ye wo fertilizer, i ko i ye kayitoolu tapaleyaa to dadaa, i ko i ye wo saŋ ne. Saayiŋ wo kodoo itelu le be wo talaa la, i ye a bula i la jiboo kono. I ye a bondi ɲatitanku dookuulaalu bulu, i ye a bula i la jiboo kono. Puru i ye fertilizer dii Gambiyankoolu la. Hani i maŋ i so a la, bari i si a daa jindi, miŋ ye a loŋ ko hani 500 a maŋ ɲaŋ na a sii la, baawo i ye n so le. Bari ali balanta, ali ko ali be a waafi la i ma 1500. Ali ka naa seyi ka a fo Gambiyankoolu ye, i la moolu ka a fo Gambiyankoolu ye ko i ye a saŋ ne. M maŋ yanfu. Adama, ali prison dadaa. Niŋ ali ye prison dadaa, i si a je saama niŋ ali dunta jee, ali si rehabilitate, ali si faliŋ. Niŋ ali bota naŋ jee, hani i ye a tara ko prison de, niŋ i ye i dundi jee, kuu be kuu to, i buka mara noo wo la. Fo niŋ i ye i pardon, Hani ye a tara wo le bi naa ke la. Bari wo si a tara ko i kendemaa bota naŋ jee, i jaata kendeyaariŋ bota jee. Adama prison dada. Adama, ite niŋ i la dimbaayaa bee be bori la ka taa miŋ? I baa be baluuriŋ, i doolu be baluuriŋ, i diŋolu be baluuriŋ, i la musu fuloolu le be i bulu. Adama, ali be bori la, alitelu bi taa banku jumaa le kaŋ miŋ be kayira dii la alitelu la noo wo to? Anduŋ bii, Gambia, duniyaa luwaa kiliŋ ne be jee, i borita i taata daa wo daa, niŋ i ye tiɲaaroo ke bankoo miŋ kaŋ, niŋ i suulata i la, i ka i soto le. Adama Kane faŋo ŋayibe ka i koomoo tiɲaa. Ɲiŋ ne mu n na kacaa ti, n be a fo la Adama ye a ye prison dada. Bakary Badji ye tilimbaliyaa miŋ ke stadiumoo to, a niŋ a la moolu, i ɲaa ye a je le, i te kuu ke la jee. I bi naa la i kaŋ ne koteke i be i neenee la. Bari a tuta i bulu. Adama, n na ferii bundaa miŋ kodoo, i ye wo le taa i ye a dundi stadiumoo kunto puru a si fisiyaa, n na ferii bundaa to moolu juubee, niŋ miŋ be duŋ na, a ka Ala too le finkoŋ, a ye a karaŋ, niŋ wo nte i ye caŋ baa kono, i si tara baa kono montoroo waati jelu. Ite be siiriŋ State House, Gambiyankoolu be dalasi 100,000, dalasi 50,000 dii la i la, i be a domo la. Luŋ wo luŋ i la kontoŋo niŋ siimaŋo niŋ daasaama, wo mu n dawaloo le ti. Komi ntelu la musoolu ka lonkuŋ to ɲaamiŋ, luŋ wo luŋ niŋ i bi taa marisee to, ŋa n na 25olu niŋ n na dalasi 10ŋolu dii i la. Ite ka dalasi 50,000, i ka wo le dii i la musoo la. Kontoŋ waatoo, wulaaroo, siimaŋ waatoo, dalasi 50,000, daasaamoo, dalasi 50,000, a ka fo ɲoo ma dalasi 100,000, dalasi 50,000. I ka wo le dii i la musoolu la. I ko i be tilimbaliyaa kaŋ Gambia le, i ɲaa ka a si prison la, i te jee dadaa la. Ŋa a fo i ye le ko niŋ i ye a tara per diem taa le be nuŋ jee, i bi taa jee le. Bari lopitaanoo to per diem taa te wo to, i maŋ a je i buka taa wo to. Prison per diem taa te wo to, i maŋ a je i buka taa wo to. Miŋ be Gambiyankoolu suula la per diem taa te kuu miŋ to, i buka taa wo to. Bari niŋ i ye i kii boloŋo faŋ kono, n ka i joo le. Adama, i ko i be tuluŋ na Gambiyankoolu le la. Wallahi, Adama prison dada. Ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa Musa Sedi, audiolu janfata, n be a daŋ na jaŋ. Yoo, nte le muruuta naŋ koteke, ali niŋ ali baadimmaa mu Musa Sedi. Adama Barrow, luŋo miŋ na i ye Auditor General attack, wo tappalewolu minnu ka suuɲaaroo ke, wolu le naata i ko i ko ɲiŋ mu ɲiŋ na opinionoo le ti. A la miiroo le mu. A be tilimbaliyaa le la. Doolu faŋ ko i le faŋ oppositionoo le mu. I ko i le faŋ UDP-nkoo le mu. N maŋ lafi politique fo la ɲiŋ kono. Wo le ye a tinna i niŋ semboo naata, i maŋ i miira, i maŋ jiyo miŋ, i ye i kuŋo laa i la kullaaraŋo kaŋ, walla i taa i ye sali, i ye sujudi Ala yaa, i ye a fo Ala ye tooɲaa yitandi i la, i maŋ wo ke. Because i mu nakariŋ tuŋo le ti. I la nakaroo be ɲaadii? I naata, i maŋ hani sanji saboo ke, i faŋo koroosi, i faasuwo, i maŋ a dadaa noo, i ye miŋ ke noo jee, i ye wo ke noo jee le, komiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a la sotoo danta nuŋ wo le to. Bari bii i ye muŋ ne ke jee? Wo saatewo muumee la bee, i si i bee la fankoo kafu noo ɲoo ma, i la buŋ kiliŋ, koridaa kiliŋo i ye miŋ loo jee, i te a kodoo sii la. I ye wo kodoo bondi miŋ? I ye wo buŋo loo. I seyita, ite Adama Barrow ka loo, i ka a fo Gambiyankoolu le ko businessmanoolu le ka ite so motoo la. Ite Adama Barrow ka loo, i ka moto keme kemoolu order. I ka a dii i la political partyo la, i ka a fo ko niŋ Ala kiitita a la, hani ite bota presidentyaa la, ite la juloo le be tara la Gambia la. Nene maŋ a moyi ko ite la moo keta fankamaa ti, ite ye kodoo keetaa miŋ bulu, i ye naafuloo keetaa miŋ bulu, i ye sanoo keetaa miŋ bulu, i ye diamondoo keetaa miŋ bulu, ite ka wo kodoo bondi miŋ? Adama, prison dadaa. Adama Barrow, prison dadaa. Adama Barrow, i bi naa labaŋ na tumarankeeyaa la, anduŋ i be malu la. Kaatu muŋ ne mu, i la kuwo, i la mararoo be Gambiyanka jamaa le tardendi kaŋ, a ye Gambiyan jamaa la ɲaatotaa tiɲaa, a ye Gambiyan jamaa la baluwo faŋo kuntu. I faata. Ala miŋ ye ɲiŋ sankuloo daa, a ye ɲiŋ banku kesoo daa, i be laariŋ wolu le teema. Anduŋ luŋ be sii la, i be i jindi la wo bankuloo duuma le, i ye i ke a duuma ko i be nte ke la jee ɲaamiŋ. Wo luŋ i niŋ i la baaroo le bi taa. Wo luŋ i ka miliyoŋolu minnu kafu ɲoo ma, i ka miŋ dii i la, i ka bunjaŋolu minnu loo, i ka ɲiŋ hafitaani ɲiimaalu minnu duŋ, Gambiyankoolu le ka a saŋ. Feŋ wo feŋ be i baloo bala biriŋ sinkumbaa to fo i kuŋo to. I ye feŋo miŋ bee duŋ, Gambiyankoolu le ka a saŋ. I ye naa jutuwo Gambiyankoolu la. I ko i te i faasaa la, i te i maakoyi la. Bari i be i ŋayibe la le. Kaatu i ye a muta ko bii ite moobaayaata, anduŋ bii ite le mu Gambiya la joŋ foloo ti. Gambiya la dookuurilaa foloo. Ite le ɲanta Gambiya bee fita la. Yoomal Asura luŋo, i ye i la sadaa dii i la. Bari Gambiyankoolu ye fisamanteeyaa dii i la. I ye caaboo duŋ i bulu, i ye i marandi i la rankeesoo la. I ye wo rankeesoo ke komiŋ ko i ye a ke i taa le. I be tuluŋ na Gambiyankoolu la, i la dimbaayaalu be tuluŋ na Gambiyankoolu la, i kafuɲoolu be tuluŋ na Gambiyankoolu la, i ye moolu minnu taa, i ye i kalindi Alkuraanoo la, i ye doolu kalindi Bayibuloo la, i niŋ i bee be denkaŋ, ali be tuluŋ na Gambiyankoolu la. Adama Barrow, prison dadaa. N na ɲiŋ kumakaŋo de, ɲiŋ maŋ ke political statement ti. Kana n je ko nte mu oppositionoo le ti. Kumakaŋo le lamoyi. Kana nte la oppositionyaa lamoyi. Kumakaŋo ɲiŋ lamoyi. Adama Barrow ye taaroolu minnu ke, n be joo la n na wuliwuloolu la. N na lopitaanoo be tiɲaariŋ, n na karambuŋolu tiɲaata, n na siloolu maŋ beteyaa, n maŋ kuraŋolu soto, n maŋ jiyo soto. N na fondinkewolu niŋ fondinmusoolu be baasiloo taa la. I be taa la desertoo kono. Doolu be janjaŋ na duniyaa kono, Asia, America, Europe, Africa. I ka jihadoo miŋ soto jee. Niŋ i ye a je wo bee be ke la, muŋ ne ali te sii la ali ye ali faŋolu kawandi baŋ? Muŋ ne ye a tinna tubaaboolu yaa fondinkewolu minnu bi jee, muŋ ne ye a tinna i buka taa kooma siloo la ka naa Afrika? Nafaa le te i ye jee. Waatoo miŋ na i suulata Afrika la, i ka kooma siloo taa le i ka naa Afrika. I be baasiloo le taa la, i be naa la, i be Afrikanoolu muta la, i be n faliŋ na tabaa kuŋolu la, i be n faliŋ na doloolu la, i be n faliŋ na joorandoolu la, i ka naati ka n joŋyandi pour que i ye a loo ka a dookuu. Anduŋ kuŋo miŋ be wo tubaaboolu la, miŋ be i kuŋo kono, wo kuŋ kiliŋo le be ntelu moo fiŋolu fanaalu la, miŋ be i kuŋo kono, wo le be n kuŋo kono. Bari muŋ ne ye a tinna i la miiraɲaa beteyaata ntelu ti, i la bankoo la naafuloo, i ka a muta ko i taa nte? Muŋ ne ye a tinna i ye Ala ɲaasilaŋo soto ntelu ti? Anduŋ ntelu, jamaa jamaa, ntelu le ka a fo, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A maŋ siyaa tubaaboolu kono, hani i ye a tara ko i believe-ta diina doo le la. Anduŋ a jamaa baa faŋo be jee saayiŋ, itelu maŋ laa diinoo la, kaatu i ka jooroo le ke diinoo la kuwo to, i maŋ paree i la naafulu dundi la wo kuntu. Adama Barrow, prison dadaa. Adama, niŋ luŋo miŋ na i be bo la State House, i fintita State House fo luŋo miŋ na Alfaa Tiyo taata, i ko sila ate la waatoo banta le, doo le dunta. Adama, hani i taata bundaa to, i naata a fo i ko i ɲinata i la feŋ ne la buŋo kono, i te duŋ na, i bi taa through protocol le la. Wo luŋ ne i be a loŋ na ko jee maŋ ke Barrow kundaa ti. Jee mu Gambia kundaa le ti. N ka miŋ fo i ye, i ye i lamoyi baake. I be waroo miŋ na, hadamadiŋ maŋ wara. Hadamadiŋ jumaa le ka feŋ noo noo a faŋ ye biriŋ a wuluuta? Moolu le ye kuwo ke i ye. Niŋ i faata fanaŋ, i te kuu noo la noo i faŋ ye, i te i la deni ka wura noo la, i te deni ka duŋ noo la, i te i faŋ kuu noo la, moolu le be wo ke la i ye. I si i miira baake. Tiɲaaroo miŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, Gambia ye a kuŋo tiliŋ daa wo daa la, tiɲaaroo le be jee. Fondinkewolu la niidiyaa dulaa fanaŋ miŋ keta stadiumoo ti, ali ye n na miliyoŋolu tapale, i ye a talaa ɲoo teema. Kaatu ite le ko, i ye Alfaa Tiyo taa, i ko, ŋa ɲiŋ declare le ko, ali si kari corruptionoo ke, moo te kuu noo la jee, niŋ miŋ naata n kaŋ, n be a fo la i la ko ali la miiroo le mu wo ti. Ɲiŋ ne ye a tinna i be Gambia la naafuloo bee tiɲaa la. Ala baraka, n si naa muru naŋ ŋa a daŋ wo to. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi. N be kacaa miŋ kono, wo le mu Adama Barrow na bankoo la prison dadaa. Niŋ i ye a je n ko Adama Barrow ye bankoo la prison dadaa, n maŋ Adama danka. Wallahi, n maŋ a danka. N niŋ a maŋ beŋ ɲaa wo ɲaa politikoo la karoo la, n maŋ kooroo duwaa a ye. N be kayiroo doroŋ ne duwaa la a ye, kaatuŋ Ala la jooraŋo loŋ Adama Barrow ti, ko nte mu a ti ɲaamiŋ. Ŋa n faŋ kanu ɲaamiŋ, Adama ye a faŋ kanu wo le ɲaama. Bari Gambia laalumoolu, Gambia alimaamoolu, biriŋ musilime kundaa fo Christian kundaa. Bankoo kaŋ, kuwo miŋ bee be jee, ali ye a loŋ ne. Hadamadiŋolu minnu bee be prison, m maŋ a fo ali ye i bee loŋ, bari ali ye jamaa loŋ minnu ye a loŋ ko i be prison, aniŋ baara jumaa le ye a tinna i ka tara prison. Bari alitelu moo kiliŋolu le be, moolu minnu ye a loŋ ko i ka tara faani ɲiimaa kono, ŋa motoo saŋ ŋa a dii i la, n ka i la isansoo ke, i la telefunoo ntelu le ka a ke, i la dimbaayaa ŋa motoo saŋ ŋa a dii i la. I be tilimbaliyaa la Gambiyankoolu la, i be Gambiyankoolu la naafuloo suuɲaa la. A maŋ hani ke hani maabo kuu ti. A keta le komiŋ saayiŋ Gambiya, ɲoo seeyaari suuɲaaroo le be jee. Biriŋ Adama Barrow loota, a ko, institutionoo miŋ be ko Auditor General la officeoo, National Audit Office, miŋ ye a loŋ ko a loota niŋ luwaa la siloo le la puru ka mansakundaa la taariɲaalu kisikisi aniŋ ka bankoo la fankoo ke ɲaamiŋ, Adama loota a ko wolu maŋ tiliŋ moolu teema. A ko wolu ka i la miiroo le ke, walla i ka tilimbaliyaa le ke. Bari ate maŋ laa wo la. Muna Adama le maŋ caaboo dii Gambiya diŋo bee la ko ali suuɲaaroo ke Gambiyankoolu la fankoo la baŋ? N na diina ɲaatonkoolu, a jamaa baa, ali ɲanta ɲiŋ fo la ali la mimbaroolu le kaŋ, ali la coojoolu kono, ka diyaamu peresidaŋo ye. Ala ko alitelu lonnaalu, alitelu loŋ bii annabiyomoolu joo seyiraŋo ti duniyaa. Bari a maŋ a fo ali ye deyi. A ko, ali a diyaamu puru ka a dundi noo moolu sondomoo kono. Adama Barrow tooɲaa bankoo la alifaa lomu, anduŋ i ko diinoo ko i si bankoo la ɲaatonkoo, ali si a horoma. Bari silaŋ, diinoo ye muŋ ne fo niŋ bankoo la ɲaatonkoo maŋ alitelu horoma duŋ? Annabillahi Musa, annabiyomoo lomu. Alitelu alimaamoolu maŋ ke annabiyomoo ti de. I ko bii Ala ka alitelu le ke joo seyiraŋolu ti, alitelu lonnaalu. Bari alitelu maŋ ke annabiyomoo ti de. Moo te a fo la alitelu ye ko, i te a fo la ko Imam kaari sallallahu alayhi wa sallam. Hani. I te a fo la imaamu kaari ko ɲiŋ mu annabiyomoo le ti, i te wo fo la. Bari n si ali buuɲaa ali la londoo kaŋ, aniŋ ali ye loo noo tooɲaa kaŋ. Wallahi, ali diyaamu Adama Barrow ye, bankoo la naafuloo be suuɲaa kaŋ, a diyaata i ye ɲaamiŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ bii n bee ka a fo le ko moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ, wo le be bankoo kaŋ. I ko juloo be minindiŋ moolu la faŋo minnu ye a loŋ ko i maŋ hani wuluu. Bii, alhamdulillahi rabbil alamin, n si banku doolu la peresidaŋo moyi ko i ye juloo miŋ dii banku doolu la yanfuta, kaatu ŋa a je ɲiŋ waatiŋ kono, Russia la peresidaŋo ko a ye juloo miŋ donto Afrika yaa miŋ taata fo $23 billion, a ko a yanfuta. N be a fo la a ye abaraka. Bari Gambia ye jelu le soto wo 23 billion o kono? Because a ye a dii Afrika le la. A maŋ ke ko wo bee mu Gambia le taa ti de. Wo 23 billion o kono, Gambia mansakundaa ye a fo moolu ye baŋ, itelu ye jelu le soto jee, baawo saayiŋ Russia ko i yanfuta moolu ma le. Niŋ i ye a tara waatoo miŋ na i ka a joo, i ye jelu le joo, jelu le tuta i ye, i buka miŋ joo, saayiŋ miŋ tuta i ye, i be wo kodoo dundi la Gambia la muntoo le to. Ali ka naa wo kodoo fanaŋ talaa. Adama Barrow, Sidiki Keita, Buwa Kinte, Buwa Sedi, astafurlahi, Ala maa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye, seefoo Buwa Kinte. Buwa Sedi, Adama Barrow, i niŋ i la ministaalu, Adama Barrow, i niŋ i la permanent secretariesolu, Adama Barrow, i niŋ i la directorolu. Adama Barrow, moo wo moo ye a loŋ ko a be i la mansakundaa, a te i buloo soto noo, a ka a buloo duŋ noo Gambia la fankoo kono. A ka a maa noo a buloo la, anduŋ a ka a suuɲaa noo. Adama Barrow, i niŋ wo moolu bee, Gambiyankoolu maŋ yanfa ali ye. Niŋ ali maŋ finti, ali ye kuwolu seneyandi, ali ye ali la suuɲaaroolu niŋ kuwolu landi lankenemoo to. Niŋ minnu ɲanta taa la kiitiyo la, i taa kiitiyo la, niŋ kiitiyo ye miŋ laa jee, n si a loŋ ko wo le laata jee, wo le ye a tinna n ko i ye n na prison dadaa. I si a je n na moo kendoolu bee ka naa duŋ jee i ye tiɲaa. Moolu minnu fanaalu bi jee, i si tara kayiroo kono jee, i si a je i si feŋ karaŋ noo jee, niŋ i bota naŋ prison i ye ke noo moo kendoo ti. Adama Barrow. N na prisinaalu ka i laa babaroolu le kaŋ. N na prisinaalu ka domoroo miŋ domo, i ka beriberilu soto. N na prisinaalu ka bo prison, wo waatoo le mu faŋo i ka tiɲaa. Prison mu rehabilitation dulaa le ti. Prison ka moo dadaa le, a ye i ke moo kendoo ti. Bari Adama Barrow, wallahi, i faŋo ka sii i la sali kuloo kaŋ, i ka sali. I ka Allahumma salliyoo taa, i ka duwee fo a ye. I ka ɲiŋ ne duwee fo a ye ko i labaŋo kana ɲiiɲaa. N si naa muru naŋ.